Abi deprem oldu. La meneri erd avakini dehazya. Dengek erdi hat. He Türkçe. Baktım yerden bir ses geliyor. Abiyle hır bir ses geliyor. Mugo ya Rabbi kıyamet kopuyor. Sonra dedim kıyamet kopuyorsa niye 12 ilde kopuyor? Pardon 11 ilde düzeltiyorum. Dedim niye 11 ilde kopuyor? Baktım benim ailem, kardeşlerim hav hav ediyor. Ya ha deprem oluyor. Dedim durun sakin olun. Onların sesiyle uyandım zaten. Depremin o verdiği sesten uyanmadım. Allah'ın inancın olsun. Hemen kalktım. Kalktım kardeşimi kucakladım. Ama kucakladım salon biraz uzundur. Salonda abele gideyim, abele geleyim. Abi oraya gideyim, bir buraya geleyim. Ben hayatımda vallahi billahi böyle bir deprem yaşamadım. Rabbim ölenlere rahmet, yaralılara şifa, kalan ailelere de sabır versin.